thinking there's another woman in your house. In that house I looked for. Nyumbani nilitafuta nikaprove. Waniambia nini wewe? Ni think nini? Ni think nini? Think before you talk. I want to think before I talk. Usituongee. Before I talk. You wanna kill me? Yeah, everyone is watching me. I don't care. I have nothing to lose. Actually, I don't have anything to lose. Oh yeah, I have nothing to lose. You think I have nothing to lose? Na behave vibaya. Uniongelesha vizuri. Umebehave na ukajifikiria unaweza ni command. You wanna command me? Uite Mori na kuja sema Kenya anasema saa hii hapa. Usiniambie shit wewe, sawa? Sawa. Usiniambie bullshit. Nataka utoke hapa saa hii. Utoke. Yendo nataka sana. Toka. Drive off. I want you to drive off. Why can't you drive off? Yeah, drive off. I want them to see. I am not interested in you. I'm not dating you anymore. I'm scared of losing you. Trust me. I am a pretty bitch. I can get any man I want. I will not shut up. Drive off. You know nataka. Drive off. Drive off. Umejifanya unajua kile unajua. Umejifanya unajua. Unaweza nipiga. Umejifanya unaweza nipiga. Drive off. I want you to drive off. Drive off like now. Drive off. I want you to drive off. You drive off. You drive off. You question. You drive off. You want to pay me? Drive off. Hata ukienda kwangu atakufungulia. Ukimfungulia hapo utaniambia kama ulilipa rent na mimi. Utaniambia kama mlilipa rent na yeye. Simple. Anajua niko na OP. You will know me today. You'll never play me for a fool. Now let's face each other. I'm gonna drive off. I want you to drive off. Drive off. Mkabidhi mkisema sijakuzalia. I want you to drive off. Sijakuzalia.